Musibah terjadi, bencana melanda, koreksi diri, adakah yang terlupa? Cobaan menerpa, menyesalkan dada, teliti diri, apakah kita alpa? Kadang dunia membuat terlena, hingga lupa kita akan kemana. Segeralah memohon ampunan, agar terhindar dari hukuman. Oh, sadari, oh, introspeksilah diri. Musibah terjadi, bencana melanda, koreksi diri, adakah yang terlupa? Bila ujian ini cobaan, bersabarlah dan kita pasrahkan. Namun